La naissance de Poséidon. Au commencement des temps, dans le royaume des Titans, Poséidon naquit, fils de Cronos et de Rhéa. « Je suis le seigneur des océans », murmura le nourrisson, inconscient de son destin glorieux. Sa mère, Rhéa, le cacha pour le protéger de Cronos, qui craignait une prophétie prédisant qu'il serait renversé par l'un de ses enfants. « Je vais te cacher des yeux de ton père », lui dit-elle, l'emportant dans une grotte secrète. Dans cette grotte, Poséidon grandit entouré de créatures marines. « Je vais apprendre à maîtriser les eaux et à devenir puissant », s'exclama-t-il, sa détermination grandissant chaque jour. Vers l'âge adulte, Poséidon se sentit prêt à revendiquer son héritage. « Je vais libérer mes frères et sœurs de l'emprise de Cronos », décida-t-il, conscient de sa mission. Rhéa, pleine de fierté, lui donna une potion spéciale pour aider à libérer ses frères et sœurs. « Utilise cela pour défendre notre famille et récupérer notre héritage », lui conseilla-t-elle, le cœur rempli d'amour. Poséidon, armé de courage, s'engagea à relever le défi. « Je vais me battre pour la liberté de ceux que j'aime », affirma-t-il, déterminé à affronter son destin. Un jour, Poséidon se dirigea vers le royaume de Cronos, prêt à libérer ses frères. « Je suis Poséidon, et je viendrai revendiquer mon droit », proclama-t-il, sa voix résonnant comme le tonnerre dans l'air. Les océans bouillonnaient autour de lui, annonçant la puissance qui se cachait en lui. « Je vais montrer à Cronos que je suis un dieu à part entière », affirma-t-il avec audace. La libération des enfants de Cronos. Poséidon, armé de la potion sacrée, se dirigea vers son père, déterminé à libérer ses frères et sœurs. « Je vais mettre fin à la tyrannie de Cronos », s'écria-t-il, sa voix résonnant avec ferveur. En arrivant, il trouva Cronos se vantant de son pouvoir. « Ô père, je suis ici pour te défier », déclara-t-il avec audace. Cronos, surpris par l'audace de son fils, se mit à rire. « Tu oses m'affronter, petit dieu? Je vais te réduire au silence, » rétorqua-t-il, butant sur son arrogance. Poséidon, ne se laissant pas intimider, lui tendit la potion. « Prends cela, père, et libère mes frères et sœurs, » ordonna-t-il avec une voix pleine de détermination. Cronos, méprisant, but la potion sans se douter des conséquences. Soudain, il commença à vomir, et Poséidon vit ses frères et sœurs émerger. Zeus, Hadès, Hestia, Déméter et Héra. « Nous sommes enfin libres », s'écrièrent-ils, leur force retrouvée. Ensemble, ils formèrent une alliance puissante, déterminée à renverser leur père tyrannique. « Nous allons restaurer l'ordre et la justice parmi les dieux », affirma Poséidon, conscient de l'importance de leur mission. Les enfants de Cronos, unis par le sang et la colère, se préparèrent à combattre. « Nous allons nous battre pour notre liberté et notre héritage », proclamèrent-ils, leur force grandissant à chaque instant. Poséidon, avec ses frères et sœurs, se dirigea vers le mont Olympe pour préparer leur prochaine action. « Nous devons rassembler des alliés pour vaincre Cronos », décréta-t-il, conscient de la nécessité d'une stratégie. Les dieux de l'Olympe, choisis par le destin, se rassemblèrent autour de Poséidon. « Nous sommes avec toi, ô Poséidon, pour restaurer la paix », clamèrent-ils, leur foi illuminant le ciel. La guerre des Titans. Avec la force de l'unité, Poséidon et ses frères et sœurs déclarèrent la guerre aux Titans. « Nous devons unir nos forces et combattre pour notre héritage », s'écria Poséidon, galvanisant ses alliés. Les Titans, furieux d'être défiés, se préparèrent à défendre leur royaume. « Vous ne pourrez jamais nous vaincre, petit dieu », rugit Cronos, plein d'arrogance. La bataille éclata sur le mont Olympe, illuminé par des éclairs et des cris de guerre. « Je vais combattre pour la justice et la liberté », s'écria Poséidon, brandissant son trident avec fierté. Les vagues de l'océan se soulevaient autour de lui, témoignant de sa puissance. Les dieux, unis dans leur combat, faisaient preuve d'une force incroyable. « Pour l'Olympe et pour notre avenir », criaient-ils, leur voix résonnant dans les cieux. Poséidon, avec détermination, lança des vagues de force sur les Titans. « Je suis le Seigneur des mers, et je ne laisserai pas notre héritage être détruit », affirma-t-il, son cœur rempli de bravoure. Les Titans, bien que puissants, commencèrent à reculer sous la pression des dieux.
Nous sommes plus forts ensemble, déclara Héra, galvanisant les troupes. Poséidon, voyant la victoire se profiler, concentra son énergie. « Je vais porter un coup décisif », s'écria-t-il, lançant un puissant tsunami sur Crono. La lumière éclatante de l'eau illumina le ciel, et Crono tomba au sol, vaincu. « Vous n'avez pas encore gagné, hurla-t-il, mais les dieux savaient que la victoire était à portée de main. Nous allons enfin restaurer l'ordre sur l'Olympe, proclama Poséidon, conscient que leur combat était loin d'être terminé. La victoire sur Crono. Suite à la bataille acharnée, Poséidon et ses frères avaient enfin vaincu Crono. La tyrannie prend fin aujourd'hui, s'écria-t-il, levant son trident vers le ciel. Les autres dieux, témoins de cet exploit, se rassemblèrent autour de lui, célébrant leur victoire. Ô Poséidon, tu es notre héros et notre sauveur, clamèrent-ils, leur foi illuminant leur visage. Malgré leur triomphe, Poséidon savait que les conséquences de leur victoire étaient lourdes. Nous devons décider du sort des titans, déclara-t-il, conscient que leur décision influencerait l'avenir de l'Olympe. Les dieux se concertèrent, pesant le pour et le contre. Ils ont été nos ennemis, mais ils sont aussi nos frères, affirma Hestia, plaidant pour la clémence. Finalement, Poséidon décida de les emprisonner dans le Tartare, un lieu de souffrance éternelle. Je ne peux pas les laisser régner sur le monde, mais je ferai en sorte qu'ils ne souffrent pas davantage, affirma-t-il, conscient du poids de sa décision. Les autres dieux acquiescèrent, reconnaissant la sagesse de leurs frères. Ensemble, ils scellèrent les titans dans le Tartare, assurant la paix sur l'Olympe. La lumière a triomphé des ténèbres, proclama Poséidon, conscient que leur victoire marquait le début d'une nouvelle ère. Les dieux, unis par leur expérience, se préparèrent à bâtir un avenir radieux. Poséidon, en tant que seigneur des mers, jurait de protéger l'équilibre et l'harmonie. « Je vais veiller sur les océans et sur les mortels », déclara-t-il, sa voix résonnant avec autorité. Les mortels, apprenant la victoire des dieux, remercièrent Poséidon pour sa force et son courage. « Ô Poséidon, nous prions pour ta protection », imploraient-ils, leur foi illuminant leur cœur. La création des océans. Avec la paix rétablie sur l'Olympe, Poséidon se tourna vers les mers. « Je vais créer un royaume magnifique pour les créatures marines », déclara-t-il, conscient de sa responsabilité. Il se mit à façonner les océans, les mers et les rivières, utilisant son trident pour façonner chaque détail. « Je vais donner vie à ces eaux et y introduire des merveilles », affirma-t-il, déterminé à créer un royaume digne de sa puissance. Les océans se mirent à vibrer sous ses mains, et des créatures marines émergèrent des profondeurs. « Ô mer, tu es ma création, et je vais honorer », proclama Poséidon, sa voix résonnant dans les vagues. Les poissons, les dauphins et même les sirènes commencèrent à danser dans les eaux, témoignant de la beauté de son royaume. Poséidon, satisfait de son œuvre, se tourna vers les mortels. « Je vais leur enseigner à respecter les mers et à vivre en harmonie avec la nature, » annonça-t-il, conscient de l'importance de cette relation. Il envoya des sages pour partager sa sagesse avec les humains. Ô mortels, apprenez à honorer les océans et à préserver leur beauté, leur dirent-ils, leur foi illuminant leur cœur. Les mortels, reconnaissant la puissance de Poséidon, commencèrent à bâtir des ports et des navires pour explorer les mers. Ô Poséidon, nous te remercions pour la vie que tu as donnée à nos océans, s'écriaient-ils, leur dévotion illuminant leur visage. Poséidon, touché par leur gratitude, se sentit plus puissant. « Je vais veiller sur vous et vous apporter des bénédictions », promit-il, conscient de son rôle. Les défis des mortels. Les mortels, bien que bénis par Poséidon, rencontrèrent des défis dans leur vie quotidienne. Nous devons respecter les océans et ne pas provoquer la colère de Poséidon, disait-il, affrontant les tempêtes et les vagues déchaînées. Poséidon, observant leur lutte, décida d'intervenir. « Je vais leur envoyer des signes pour leur rappeler l'importance de ma puissance, » déclara-t-il, conscient de la nécessité d'une leçon. Il commença à provoquer des tempêtes pour rappeler aux mortels la force des océans. « Ô mortels, écoutez les murmures des vagues et respectez la mer, » s'écriait-il, sa voix résonnant à travers les flots. Les mortels, effrayés, prirent conscience de la gravité de leur situation. « Ô Poséidon, nous prions pour ta clémence, » implorait-il, leur foi illuminant leur visage. Les héros, témoins de la colère de Poséidon, réalisèrent qu'ils devaient agir. « Nous devons restaurer la paix entre les mortels et le dieu des mers, » déclarèrent-ils, déterminés à rétablir l'harmonie.
Ils se rendirent chez Poséidon pour plaider en faveur des mortels. Ô Poséidon, accorde-leur une seconde chance, implorait-il, leur voix emplie de respect. Poséidon, touché par leur détermination, décida d'écouter. Je vais leur accorder une dernière chance, mais ils doivent prouver leur valeur, déclara-t-il, conscient que l'amour et la compréhension étaient essentiels. Les mortels, reconnaissants, promirent de respecter les océans. Nous allons honorer les mers et vivre en accord avec les lois, jurèrent-ils, leur foi illuminant leur cœur. La rédemption des mortels. Après la tempête, Poséidon observa les mortels s'efforcer de se racheter. Ils montrent des signes de repentance, se dit-il, conscients de leur désir de rétablir la paix. Les mortels, unis dans leur volonté d'amélioration, commencèrent à construire des temples en l'honneur de Poséidon. Ô Poséidon, nous te célébrons et te remercions pour ta clémence, s'écriaient-ils, leur dévotion illuminant leur visage. Les héros, désormais respectés, guidèrent les mortels dans leurs rituels. Nous allons honorer le Seigneur des mers avec des offrandes et des prières, proclamèrent-ils, déterminés à restaurer l'harmonie. Poséidon, fier de leur progrès, décida d'apporter des bénédictions. Je vais accorder la prospérité et la paix à ceux qui me respectent, annonça-t-il, sa voix résonnant avec bienveillance. Les récoltes prospéraient, et la paix régnait à nouveau parmi les mortels. Ô Poséidon, tes bénédictions nourrissent nos vies, remerciait-il, reconnaissant la force de leur lien avec les dieux. Poséidon, touché par leur gratitude, se sentit encore plus puissant. Je vais continuer à veiller sur vous et à vous guider, promit-il, conscient de son rôle. Cependant, il savait que la vigilance était nécessaire. Je dois rester attentif aux actions des mortels pour maintenir l'équilibre, déclara-t-il, déterminé à protéger l'harmonie. Les mortels, inspirés par la sagesse de Poséidon, commencèrent à enseigner à leurs enfants le respect des océans. Ô Poséidon, nous transmettrons ton héritage, promettait-il, leur foi illuminant chaque coin de leur existence. La protection des océans. Avec l'harmonie rétablie, Poséidon se concentra sur la protection des océans. Je vais veiller sur mes créations et défendre mon royaume contre les menaces, déclara-t-il, conscient que des forces obscures pourraient toujours surgir. Les créatures marines, unies par leur loyauté envers leur Dieu, se rassemblèrent autour de lui. Nous sommes avec toi, ô Poséidon, clamèrent-elles, leur dévotion illuminant les profondeurs. Poséidon, conscient des dangers qui guettaient, décida de renforcer les défenses de son royaume. Je vais créer des barrières magiques pour protéger mes mers, annonça-t-il, déterminé à assurer la sécurité des créatures marines. Les autres divinités, reconnaissant l'importance de cette mesure, se joignirent à lui. Nous allons unir nos pouvoirs pour renforcer la protection, affirmèrent-elles, leurs forces s'unissant. Les mortels, réalisant la puissance de Poséidon, s'efforcèrent de défendre leur mère également. Nous allons protéger nos côtes et honorer les dieux, promirent-ils, déterminés à maintenir l'harmonie. Poséidon, fier de leur dévouement, se sentit encore plus puissant. Je vais continuer à veiller sur vous et à vous apporter des bénédictions, promit-il, conscient de son rôle. Les tempêtes et les éclairs devenaient des symboles de sa puissance. Je suis Poséidon, le Seigneur des mers, et je protégerai toujours l'ordre, proclamait-il, sa voix résonnant avec autorité. Les mortels, reconnaissant son pouvoir, lui adressaient des prières. Ô Poséidon, nous te remercions pour ta force et ta protection, implorait-il, leur foi illuminant leur cœur. La célébration de l'océan. Avec la paix rétablie et les océans protégés, Poséidon décida d'organiser une grande célébration en l'honneur de son royaume. Nous allons honorer les merveilles de la mer et la force des créatures marines, annonça-t-il, conscient de l'importance de cette fête. Les créatures marines se rassemblèrent, prêtes à célébrer leur Dieu. Les mortels, invités à la célébration, préparèrent des offrandes et des rituels pour honorer Poséidon. Ô Poséidon, nous te célébrons avec gratitude et respect, clamèrent-ils, leur dévotion illuminant la mer. Les festivités commencèrent avec des danses et des chants, évoquant la beauté des océans. Les créatures marines dansaient autour de Poséidon, créant un spectacle enchanteur. Je suis fier de vous, et votre dévotion me touche, proclama Poséidon, sa voix résonnant avec fierté. Les vagues semblaient danser au rythme de la musique, témoignant de l'harmonie entre les dieux et les mortels. La célébration se poursuivit avec des rituels d'offrande, et Poséidon, touché, accorda des bénédictions à tous ceux qui l'honoraient. Je vais nourrir vos mers et vous apporter la prospérité, annonça-t-il, sa voix emplie de bonté.
Les mortels, reconnaissants, remercièrent Poséidon pour sa générosité. Ô Poséidon, nous te prions de toujours veiller sur nous, imploraient-ils, leur foi illuminant leur visage. L'héritage de Poséidon. Avec le temps, l'héritage de Poséidon se répandit à travers le monde. Je suis Poséidon, et ma lumière brillera à jamais dans le cœur de ceux qui respectent la mer, murmurait-il, conscient que ses enseignements seraient chéris pour les générations à venir. Les enfants grandissaient en entendant les légendes de leur Dieu, inspirés par sa force et sa sagesse. Les histoires de Poséidon étaient racontées autour du feu, captivant l'imagination du peuple. Ô Poséidon, tu es notre protecteur et notre guide, disait-il, reconnaissant son influence dans leur vie quotidienne. Les rituels en son honneur devenaient des moments de communion, unissant le peuple dans la foi et l'amour. Les temples dédiés à Poséidon prospéraient, devenant des lieux de refuge et de sagesse. Nous venons chercher la lumière de notre protecteur, affirmaient les fidèles, apportant leurs offrandes avec respect. Poséidon, observant leur dévotion, savait que son rôle de gardien était honoré à chaque prière. La nature, en réponse à leur foi, continuait de prospérer, témoignant de la relation sacrée entre le Dieu et son peuple. Chaque acte de bonté est un hommage à ma présence, répétait-il, conscient que leur connexion avec l'univers était essentielle pour leur avenir. Son héritage demeurait vivant, unissant le passé et l'avenir dans un même souffle.